Jóhansson sem leikur út í Þýskalandi í handbolta. Og já, við bara vindum okkur beint að heill og sæll félagi. Já, blessaður. Hvernig hefurðu það? Já, mjög gott en þú. Bara ljómandi. Já, ekki. Jú, herðu, svona í kjölfar, já, þú sagði rétt svo áðan, rétt fyrir viðtalið að þú hafðir ekki verið að horfa á Liverpool Manchester United. Þú heldur með Liverpool ekki satt? Jú, jú, ég mikill Liverpool maður. Já, ég tók þig ykkur tíman í viðtal fyrir ykkurum tveim árum síðan eða þrem, ég man ekki hvernig það var. Já. Og þá sagðir þú, ég man ekki hver var stjórinn, þá sagðir þú, ég vil að Liverpool fara að falla, þannig að þeir fara að læra sína leksi og byggja upp alvöru stórveldi aftur. Já, það hárétt. Já, það rétt muna það. Það náttúrulega það sem þarf að gera sér í klúbinn, sko. Ég stend ennþann dag enna við það. Já, þú stendur ennþann við það, já. Já, já, þetta er það sem þarf að gera sér í klúbinn, sko. Svona endurnýjun. Þeir ekkert að fara að vinna, þeir eru aldrei að fara að vinna Eilsmestartitilinn, nema þeir falli vist. Það bara svoleiðis. Já. Það verður fróðlegt að sjá hvort að þú munir ekki bara hafa rétt fyrir þér í framtíðinu. Já, ég held það sko. Ég held að vinna ekki titilinn fyrir mér falli. Nei, en þú ert allan úti sem atvinnumaður í Þýskalandi og já, það náttúrulega væntanlega halda allir með Liverpool þegar Jörgen Klopp eða þjálfarið þess, eða ekki ég, sko. Það bara gefur auðvitað, sko. Það allir Klopp aðdáðir hérna. Já. Og allir hérna að halda með Liverpool. Nákvæmlega. En nú fótbolta og enska boltan í bili, já, í þýsku deildinni. Þú ert að spila þarna í næst efstu deild þar. Já. Og það talin vera hvað, sjötta sterkast deild í heimi? Já, ég bara veit ekki alveg hvað hún röngu, sko, en ég, það ekki eitthvað svona, já, það ekki eitthvað svipa. Já, síðast ég heyrði allan til. Já, það bara getur vel passað, sko. Já, hvernig... Þannig að hún sterk, sko. Já, hvernig hefur farið svona tímabila stað hjá þér? Bara, hjá okkur hefur bara farið mjög vel að stað, sko. Við erum í fjórasetti eftir átta leiki. Þannig að, hérna, já, búin að vinna sex af þessum átta leiki, búin að tapa tveim. Þannig að við erum bara, já, búið að fara virkilega vel að stað hjá okkur, sko. Við erum hérna náttúrulega, hún í þriðju deildinni á seinustu ári. Það erum kannski ekki að búast þegar að byrja alveg svona vel, sko. Finnurðu fyrir mikið mun á þriðju deildinni og þarna næstu þessu deildinni? Já, það gerir ég það, sko. Það er alveg töluverður munur, sko. Já, og hvar liggur þá munurinn helst? Já, það náttúrulega, hvað, bara fleiri góð lið og, já, betri leikmenn, sko. Ég, stærri leikmenn, sko. Þannig að, hérna, jú, það kannski á munurinn, fleiri góð lið. Nákvæmlega. En, já, hvernig svona, þú ert það ekki með íslenska þjálfara? Jú, Aðalsteinn Eyjólfsson. Já. Og hvernig svona á hliðlínu, eru þið talandi bara saman á íslensku eða eru þið bara á þýsku? Já, hann alltaf raunin á þýsku, sko. Já. Það fer eiginlega mest allt annað samskiptinu, þau fara annað, já, það allt saman á þýsku held ég. Nefnir maður þarf að skamma mig virkilega mikið, þá tekur hann íslensku á þetta. Já, nákvæmlega. En hvernig gengur þér að læra þýsku? Ertu alveg orðið reyp talandi þjóðveri? Nei, ég náttúrulega langt fyrir því að vera reyprennandi, sko. Þetta gengur svona sæmilega, sko. Ég nú ekki búin að vera inn í, nema, já, svona, þetta annað ár mitt hérna. Þannig, hérna, þetta svona kemur hægt og bíðandi hjá mér. Já. En hvernig svona aðstöður til handbolta þarna hjá ykkar félagi? Þú er það ekki í svona lítilli borg þannig séð? Já, ég nú, hérna, bara mjög lítill bær sem að liðið mitt í Hüttenbergsk, heitir bærin, sko, og liðið náttúrulega líka. En aðstæðan mjög fín, sko, og hérna, já, það ekki þetta kvart yfir henni, sko. Þetta ekki eins og stóri íþróttu sem samt á Íslandi, sko, Kaplakvík eða Valsheimili, sko, þetta langt frá því. En hérna, þetta er bara fín aðstæða, sko, og hérna, já, mjög fín bara. Og fylgjast allir með handbolta þarna í bænum? Já, það mikill áhugi á handbolta, sko. Mikill áhugi, sko, vel mætt alltaf og mikill stemming í kringum þetta hjá okkur, sko. Alla að svona núna þegar það gengur vel hjá okkur. Þannig að þegar þú ferð í búða þá fólk komið upp að þér og spurjandi handbolta? Já, það eiginlega þannig, sko, en sem betur fer þá býi öðru þorpi, þannig að það frá, sko, þannig að það ágjöf. Þá var maður ekki alltaf að hitta á einhverja þjóðir sem alltaf tala við mann leikinn. Já, nákvæmlega. En, já, þannig að þú býrð þannig séð bara svona aðeins í sveit eins og byggir í Hungjarsveitnum hérna fyrir utan Selfoss. Já, ég myndi svona að segja þetta væri svona eins og flúðir sem ég byggi. Þannig að svona, já, bara stemming. Segðu nú frekar Árnes.
Árnes. Já. Nei, ég segi svona. Herðu, en ja, nú um það, ja, þið eru í fjórða sæti deildarinnar en ja svona miðað hvernig tímabili hefur farið af stað, ætlunum ykkur jafnvel að reyna að komast í deildara bestu eða? Ég bara þú ert að spyrja mig um eitthvað sem ég ekki búin að pæla í sko. Þannig að hérna. Nei, svona allan á fyrir tímabilið var það alls ekki ætlunum hjá okkur sko. Við vorum ekki að stefna því sko. Mhm. Það náttúrulega 30 leikir eftir þannig að það getur margt gerst svona. Að hérna eftir þá leiki sko. Þannig að hann nóg eftir. En ja svona ef við tölum aðeins hérna heima fyrir landslið nú hefur þú öðru koru svona mætt inn í æfingahóp þegar til þess hefur þurft ja stefnir þú að því að gera tilkall í allandslið Ég hérna bara hef líka voða lítið pælt í því heldur sko ég hérna bara svona reyna að hugsa að halda mig sjálfum heilum sko veist, og reyna að hérna já standa mig hérna úti sko ég hérna bara eila vera veikina ég eila bara ekki pælt í sko. Nei, nokkuð. En hérna en auðvitað var alltaf gaman að ja, prófa það og þúst og þannig að ég opinn fyrir öllu en ég eins og ég segi ég bara að pæla sjálfum mér sko. Ég ekki að pæla í hinu sko. Nei, enda ja þú hefur ekki verið sá heppnasti hvað var það meiðsl þinn handboltaferill þá þetta svolítið svona eins og lesa sorglega bók nema Þú nærði alltaf að rífað upp aftur hins vegar? Jó, jó, það rétt hérna, jó, sem nú seinust ár, seinust 4-5 ár, þá, en, já, alltaf þá hefur að verið ekki mjög svona skemmtilegt, sko, fyrir mig, en ég náði heilu tímabili fyrra á þess að með, sko, það var ákveðin sigur fyrir mig og áfæki. Já. Þannig ég alltaf bara, já, ég mjög ánægður ef að það tekst, sko. Já, nokkulega. En hérna heima á Íslandi, nærði að fylgjast eitthvað með handboltanum núna heima? Já, það þeir eru fannir að stríma frá eila öllum leikjum, þannig að mann að fylgjast með þessu öllu saman, sko. Mm-hmm. Og nánast öllum leikjum, sko. Já, ef við byrjum bara á liðunum þínum tveimur sem þú hefur spilað með og ef við byrjum bara á heimaliðinu, uppeldisfélaginu Selfoss, já. Nú eru þeir konir í deildara bestu og nýjan leik síðan bara 2010 og þá varst þú einmitt að leika með þeim. Hvað varstu gamall þá? Þá var ég 20. Já. Já. Og það var ekki svo látt síðan. Nei, nei, en það má, en það má segja að það hafi verið alveg ákveð stökk fyrir þig á sínu tíma því að þar lést þú vita að þér. Já, já, það var ekki, hérna, það var mitt fyrsta tímabilan í Estil, sko, svo bara því miður og bara vorum við ekki nógu góður og fjallum, sko. Mm-hmm. Það var hérna, það var ekki næst. Já, en tæpileikir þó. Já, já, það var tæft, sko, á mörgum leikjum, sko. Mm-hmm. Svona, en já, það var bara, það vantaði eitthvað ekstra. Já, en já, horfa hópinn í dag núna, 6 árum setna, það nú ekki margir sem voru þá að spila 2010. Nei, hvað það er Guðni Ingvars eða ekki? Jú, hann mættur þarna. Hann mættur og ég bara veit ekki, já, kannski, er eitthvað annað sem er hann? Ég man ekki hvort Árni Steinn var eitthvað að byrja að spila, ég bara jó, man það ekki. Jú, ætli það ekki, ég minni það. Mm-hmm. Jú, já, það getur verið. Þannig, Helgi Hlyns kannski líka? Já, Helgi Hlyns, já, auðvitað. Já, já, auðvitað. Er þrý kannski, já. Þá var hann ekki orðin síðarur? Nei, hann var ekki orðin síðarur. Já, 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 nákvæmlega. En, já, F-áingarnir, hvernig líst þér á þá núna? Þeir eru bara, sko, ég líst bara vel á það, sko. Þeir eru bara með ungan hóp, sko, svolítið breyttan hóp. Mm-hmm. Hérna... Ja, þeir eru búin að standa sig svona upp og ofan sko. Þeir stóðu sig mjög vel á móti Hauka seinast. Þeir ná að horfa þann leik sko. Mhm. Gerðu virkilega vel þar sko. Hérna, ég veit ekki. Þeir eiga alveg að gera góða hluti vetur sko. FH-ingar og bæði Selfyssingar líka sko. Aha, nákvæmlega. En ja, svona ef þú lítur núna á deildina svona með hvernig staðan í dag þá Afturelding eina sem taplausa liðið en Já, eitthvað hægt að segja hvaða lið á eftir að standa uppi sem sigurveri vor, svona það sem þú hefur séð af tímabilinu hinga til? Nei, ég fór ekki að tippa það, sko, en hérna, nei, ég veit það ekki, ég veit bara, það náttúrulega líka, já, þegar úrslöfi kemni byrja þá svona kemur hann að bræða ráta oft í liðum, sko, þannig að það er eitthvað að spáða með það núna. Mhm, nokkulega. En nú... Já, en svona venjulegu dagur hérna úti hjá þér, hvernig það, hvað það að æfa oft og fleira? Þetta meiri æfingar heldur en heim á Íslandi? Já, já, við erum að æfa kannski aðeins meira, við erum að æfa
Ja, ég svona ekki, já, við erum að æfa tvisvar í viku á mótnana, sko, svo erum að æfa, já, mánudag til föstudag spilum á lögatum, mm-hmm. við erum að æfa svona, já, 67 sinni í viku. Ja. Ertu í einhverju sambandi við hina íslensku handboltamennina sem að spila úti? Já, maður aðeins í sambandi, sko, svona, náttúrulega þegar maður keppur á móti, þá reynir maður að hitta á íslendingana, sko, en þannig mm-hmm. ser ég náttúrulega bara með mína einn fjölskyldiðin úti og maður hefur nóg að hugsa hana, sko. Já, nákvæmlega. Jú, ég svona í aðeins í sambandi við nokkra. En, já, með framhaldi hjá þér, þið allan að, já, tímabili byrja ágætlega og þú ert að hugsa þegar að halda þér heilum tvö tímabili röðu núna. Já, ég ætla að... Það verður persónulegt með þetta ekki? Það verður persónulegt með, já. Já, ég hérna... Jó, ég ætla að ég að hugsa þetta núna svona bara, ég tala eins og ég fertur, sko, en ég bara 25. Já. En hérna, jó, það hérna, maður komast í gegnum þess að 38 leiki sem eru hérna. Mm-hmm. Þannig, hérna, maður svona aðalega hugsa það. Já, nokkulega. Og náttúrulega standa sig vel, sko, veist, þetta. Mm-hmm. Svona í lokiðin áðurinn ég sleppti þér, þá verð ég nú að spyrja þig, það hlýtur auðvitað ekki að vera eitthvað svona drauma lið sem þú sást þér fyrir bara þegar þú varst ungur að spila með ef þú fengir bara valkost að veljum hvaða liði í heimi núna fari í hvaða lið myndir þú velja? Þú bara tala um öllu í heiminu? Já, öllum heiminum að sjálfsögðu að sjálfsögðu. En það ekki bara draumur hvers handboltamanns að spila fyrir Kíl eða Barcelona Nákvæmlega? Hérna, ég myndi ekki segja nei við því ef eitthvað myndi ringi í mig sko, svo ólíklega að hann vildi gera sko. Já, og svo náttúrulega stóru veldi Selfoss Og svo stórveldi Selfoss, já, ef þeir myndi ringi með allir. Já, nákvæmlega. Nei, ég kemist ekki liði núna, ég, mm-hmm. hérna, ég bara að spila með mýlun, ég kemist ekki því selvast. Nei, já, þú bara í baráttunni þar. Já. Já, nákvæmlega. Þessi næri ég ekki komin að selva sattir. Nei, einmitt. Og þú væntalega fylgist, talandi um Mílan, þú væntalega fylgist vel með gangi mála þar, þar eru nú heldur betur margi vinir, eru það ekki að spila? Jó, já, ég verð samt að viðkynna, ég er ekkert að fylgist með Mílanu, sko. Nei. Ég hefna, hvernig hefur þengingi, veitir? Þengingu bara ágætlega, þeir eru reynda töpu og laugardaginn, en já, menn segja að það hefur verið bara snemma morguns. Já, er Rúna frændi ennþá að spila hana? Herði, hann ennþá skráður í Selfoss? Hann skráður í Selfoss? Já, alltaf í viðbragðsstöðu. Já, það þess vegna Mílan alltaf að tapa svona. Já, nákvæmlega. Það eru þetta Rúnar í hjálma sinni. Já, hann ekki annað, þetta. Já, einmitt. Raggi, svona í blálokin, áður en ég slepp þér, þá verður þú nú bara að skjóta hvar, já, selfisingarnir, hvað geta þeir ná heldur langt núna í Ólisteild, Karla? Í Ólisteildinni? Já. Ég hérna... Ég ætla að tippa svona 5. til 7. sæti, 7. Já. Ég hefna að þeir eru samt búin að vera, finnst mér smá klaufa, sko, í nokkur leikjum, sko. Mm-hmm. Búin að vera svona, já, en ég vil meina að þeir svona lægi þá, þá ætti þeir enda svona top 5-6. Nákvæmlega. Hér eru... Ég veist þeir eru með sterkan hóp og eru efnil í strákarana, þannig að... Na, þeir eru ekki að gert góða liti, sko. Ertu ennþá í tónlistinni? Nei, það hefur ekkit gert núna undanfærin ár. Það er ljótt að segja frá því. En hérna, því að við eigum okkur svo stóran aðdáðanda hótt. Mm-hmm. Hérna, það er ekkit að gerast. Nei, nákvæmlega. Já, það er hérna, stutt skilabóð. Þú áttu bróður og hann segir hér bara í beinni að honum finnst þetta skandall hjá þér að vera ekki að fylgjast með mýlunni. Er hann að segja byrni? Já. Já, ég meina, mér finnst líka skandal að hann sé ekki múl spila eitt leik með Mílunni. Það meina alltaf skráðir í Mílunni. Já. Nákvæmlega. Einmitt. Ragnar Jónsson, þakka að kælega fyrir að gefa ykkur tíma og gangi þið sem allra best. Við heyrumst aftur í vor þegar þú ert komin í deild þeirra bestu í Þýskalandi. Já, þá skulum við taka spjallið. Engin spurning. Bestu þakkir og gangi sem allra best. Já, takk sem leiðis. Takk fyrir. Blessaður. Okay, Já, Ragnar Jónsson, alltaf sprækur að venju tónlistaferillin hans, það náttúrulega þungarokk og auðvitað spilum við bara eitt af þeim fáu rocklögum sem við erum með hérna á Suðurland FM kerfinu. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM.